shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni December 16 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Ginla ta, rum 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 21, kaji 28 kaw na 32. Masha langai mi gaw kasha lahkawng lu ai. Shi gaw kasha langai kaw sa nna, "Sha e, dai ni tsabyi sun de sa nna bungli galaw su," ngu wu ai. Shi gaw, "Ngai n sa na nngai," ngu tsun timung, hpang e myit malai nna sa mat ai. Kawa gaw kaga kasha kaw sa nna, shawng na hte maren matsun wu ai. Dai kasha gaw mai sa ngu htan ninglen, n sa wu ai. Dai yan hta na kadai wa mahtang, kawa a myit hkan shatup ai ngu nanhte shadu myit ta? nga nna shanhte hpe san wu ai. Shanhte gaw, "Shawng san hkrup ai kasha mahtang," ngu htan ma ai. Yesu shanhte hpe, "Ngai nanhte hpe teng teng tsun nngai, kang hta ai ni hte shawa num ni gaw nanhte a shawng e Karai a mungdan de shang nga manu ai. Yawhan gaw dinghpring ai lam madun dan nna nanhte kaw du sa ai rai timung, nanhte shi hpe n kam myit ai. Kang hta ai ni hte shawa num ni mahtang shi hpe kamsham ma ai. Nanhte mahtang dai lam hpe mu ninglen, hpang e myit lai wa ai lam n nga ai, shi hpe n kam myit ai," ngu tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, kasha lahkawng a ga shadawn hpe na lu ga ai. Shawng nnan kasha wa gaw n-gup hte sha asak hkrung let e, lai kyang n lawm nga ai. Ndai lamat langai masha hpan kaw law ai ni gaw, Karai Kasang lam hta hkan galaw sa ai, kyu hpyi ga ni tsun hti ma ai. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra nna, masha ni hpe tsawra na gaw, grai n-gun yawm nga ma ai. Shanhte hkum shanhte sha grau tsawra ma ai, nawku hpung kaw na sharin shaga ai madung tara ni mamat nna, shanhte ni a makamsham lam mung namnak n nga mat ai. N-gup a ga hku sha asak hkrung nna, lai kyang gaw n lawm ma ai. Kaga mi hta e dai zawn re ai masha uhpung ni hte nbung na nga chye ai. Kaga masha uhpung ni gaw ga n chye shaga ai, masha hte si mani ai hku n chye shaga ai. Rai timung, shanhte dinghpring dingman ai, shanhte hkum hta byin nga ai hte maren hkap la chye ma ai. Shanhte shut ai shaloi, galai shai na mung jin jin rai nga ai. Dai ni gaw n-gup a ga hte sha n rai, tatut hte asak hkrung nga chye ai ni rai ma ai. Shanhte gaw kasha lahkawng kaw na langai wa hte bung nga ma ai. Shing rai, anhte mung, gara uhpung kaw lawm ga ai kun, gara hku shani shagu sak hkrung nga pra nga ai kun, Karai Kasang hte anhte a matut mahkai lam gara madang rai taw nga ai kun, myit sumru dinglik yu na ra ahkyak nga ga ai law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lum Ai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, nawku hpung a labau lam hpe kam krai ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta, Pru Sengmaw Buga de Catholic Sasana du shang wa ai, shaning 60 ning hpring magazine laika buk kaw na, daw 16 rai nga ai, Hpakan Sara Gaiwang kata na mare kahtawng ni a lam kaw na, Sharawhka mare a lam hpe bai tsun galen ya na nngai. Lai wa sai 1980 ning aten hkan, ga singput htu, ga pum tawn da nna, hka n-gun hte ga shingput shasawt kau nhtawm, lungseng kaja lata la ai maw ginra re, Myen ga hte Myen man myaw tai ai nga tsun ma ai. 1987 ning kaw na 1990 ning ten hta e lawu sharaw hka, lapran sharaw hka, lahta sharaw hka, nga nna mare lawk masum garan nga lai wa sai. 1990 ning hpang de sharaw hka n ngu ai sha, lawk ni yawng hpe pawng kau nna, lapran sharaw hka lawk hpe sharaw hka mare ngu masat shagrin mare mying jaw da ai re. Hpung masha mung 1990 ning kawn lungseng htu gat dut rai let, htinggaw sanit nga hpang wa masai. 1991 ning hta San Anthony Latang Naw Awng hpe sara lu la sai. 1993 kaw na 97 ning hta sara Ntu La Nan woi awn nga sai. 1993 ning hta Mungbawng Komiti numhpung hpaw da lu sai hte, Ramma Hpung hpaw nhtan la nhtawm, 1997 ning hta Gwala Hpung awn hpaw lata da lu sai rai nga ai. Shawng na nawku jawng 1994 ning hta gap hpang nna, ya nga ai Saint Peter nawku jawng gaw 2015 ning hta gaw gap la ai re. Mashalet jawng, nawku jawng, ginhtawng Jinghpaw jawng ni mung hpaw da lu sai. Ndai labau laika ka ai shaning aten hta, hpung masha htinggaw 25 tup nga nga sai. Tara hkaw sara langai woi awn let, nawku hpung magam lam hta woi awn shagu shaja nga sai re. Matut nna, Malang mare. Malang mare gaw mayu ginsi du ni kawn dama malang ni hpe kungdawn jaw ai moi na lamu ga mare re. 1960 ning hta hpung masha htinggaw lahkawng nga yu sai rai timung, mungdan majan a majaw, 1964 ning hta mare hten bya mat wa sai. 1987 ning kaw na 88 ning kawn mare bai de hpang wa sai. 1991 ning hta hpung masha ni nga wa sai. 1993 ning kawn woi awn ai hpung salang ni mung nga wa sai. 1996 ning hta sara Lama Naw Hkan hpe lu la sai hte, sara woi awn let, Mungbawng Hpung numhpung ni hpe hpaw hpang wa sai. 1998 ning kaw na 2000 ning, 2008 ning, masum lang nawku jawng gap sai. Mali lang ngu na ya nga ai San Mahte nawku jawng gaw 2011 ning hta gap ai re. 2006 ning hta Lahpung Komiti hpe hpaw la lu sai. 2007 ning hta Ramma Hpung Komiti hpaw la